Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob uas hmov thiab tshua, hnub no peb yuav los tham txog qhov hais tias kev mus noj mus haus saum luag, kev mus noj mus haus saum luag peb yuav ua li cas? Vim rau qhov peb pheej hnov tej lus qhuab ntuas hais tias, ib tiam dhau ib tiam qhuab ntuas hais tias, me nyuam, nej mus noj mus haus saum luag mas nej tsis zoo yuav mus noj mus haus, yuav mus tsis paub los tsev li, mus nyob mus haus, mus nrog luag noj luag haus tsis paub sawv li. Ua li no mas luag saib yus mus rau qhov tsis txim txiaj lossis luag saib yus mus rau qhov tsis zoo hais tias yus mas tsis muaj noj muaj haus, yus neeg hu dab, yus neeg mus khuj noj khuj haus li no. Tiam sis mas lo lus no mas nws siv tsis tau rau tiam tam sim no lawm. Tiam tam sim no mas koj mus noj mus haus mas koj tsis zoo tias koj mus ib pliag yuav los no na. Vim rau qhov hais tias tiam tam sim no txawv tiam tas los lawm. Peb muab faib li no hais tias tiam qub thiab tiam tshiab, txhais tau tias tiam qub yog tiam sawv daws tseem tsis tau muaj noj muaj haus, lub teb lub chaw tsis tau muaj noj muaj haus. Tiam sis tiam tshiab ces peb muab txhais hais tias tiam uas yeej muaj noj muaj haus lawm, kev noj kev haus tsis yog teeb meem lawm no na. Ces yog ntawd tiam qub peb piav me ntsis txog tiam qub ua ntej hais tias yav ntuj thaum ub mas ib tug neeg twg lawv ua ib lub phav dim ib lub ngas mas lawv tua npua tsiab kuj xij, ua tshoob ua kos kuj xij, muaj ploj muaj tuag kuj xij no mas luag ua noj ua haus mas luag txhoov nqaij mas lawv txhoov tej daim tej daim luaj li peb nti lawm, tej daim nqaij rog li peb nti ob nti tej no. Qhov luag ua li ntawd twb yog hais tias luag ua li ntawd kom neeg uas noj txhob tau no na. Tsis tas ntawd los lawv tseem muaj lub tswv yim hais tias yog no ces peb txhob muab kua txob thiab. Yog tias peb muab kua txob coj los tso rau ntawd ces txawm li cas txawm rog li cas los lawv yuav muab cov nqaij rog ntawd ntsw kua txob noj lawm thiab. Ces yog ntawd ib los ua mov txha txhuv, yog lawv ua ngas loj lawm, lawv tseem ua mov txha txhuv, lawv tseem txhoov tej daim nqaij npua rog rog thiab. Tsis tas ntawd lawv tseem tsis pub kua txob coj los tso rau qhov ntawd thiab na. Ces yog li ntawd thaum zoo li no lawm ua ib lub ngas tas lawm no ces lawv seem tsheej thiab cov nqaij npua ntau, ces lawv tseem coj los kib tau tsheej yias tsheej yias roj coj los laub rau hauv hub tsheej hub tsheej hub roj noj tsheej thawm niaj thawm xyoo lawv tseem tau kev roj coj los noj ua liaj ua teb li no. Tiam qub mas nws zoo li no, tiam sis txawm li ntawd los kuj xij yeej tseem muaj cov neeg uas hais tias lawv ua li ntawd los kuj xij, mus noj mus haus na ces lawv txhoov tej daim tej daim loj loj li ntawd na, ces yog li ntawd nqos li, muab cov nqaij npua ntawd nqos li na, tsis noj tsis xo li os. Yog lawv twb siv lub tswv yim ntawd ces muab nqos, nqos rau hauv plab na, cia li nqos kheej li ntawd na, nqos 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 kom los txog nram caj pas no ces mam mus tom tsev, mus tom tsev ces mam mus taum caj pas ntuav los, ntuav los tau tsheej phiab tsheej phiab nqaij rog li os. Ces mus rov qab mus dua mus nqos, mus noj mus nqos tas rov qab los tsev los tshum caj pas ntuav. Ua li ntawd lub ngas no los ua li ntawd, lub ngas tod los ua li ntawd, ces yog ntawd thaum kawg nws kuj tau ib co nqaij npua coj los kib thiab os, nws kuj muaj roj noj, muaj kev roj noj ib yam li cov uas lawv yug npua thiab. Twb yog vim tias Hmoob muaj tej tswv yim zoo li no, ces yog li ntawd yog tias lawv pom ib tug neeg twg tuaj noj tuaj haus tsis paub mus tsev no ces lawv hais tias tej niag neeg ntawd niag neeg hu dab, niag neeg thwj noj thwj haus, neeg tsis tsim txiaj, ua no ces luag yuav saib mus rau qhov tsis zoo. Qhov no mas yog tiam qub xwb na. Tiam sis los mus rau tiam tshiab no, tiam tshiab no sawv daws muaj noj muaj haus lawm. Peb hu tias xyoo 75 no mas peb piv tias 75 no peb muab coj los ua ib qho tias, ua ib qho hais tias uas sawv daws tseem tsis tau uas muaj noj muaj haus ces dhau qhov ntawd los mus lawm ces Hmoob twb muaj noj muaj haus lawm, kev noj kev haus tsis yog teeb meem lawm, ces peb hu tias tiam tshiab lawm no na. Ces yog ntawd sawv daws puav leej muaj noj muaj haus lawm, lub teb lub chaw muaj noj muaj haus lawm, kev noj kev haus tsis yog teeb meem lawm. Luag npaj noj npaj haus no mas luag npaj txaus txaus li lawm, luag npaj cov qab li cas los muaj, qhov luag qab qab li ntawd mas luag ua tias kom kuv cov qhua tuaj mas kom luag nrog kuv noj kom tag nrho no na. Ces yog ntawd luag ua luag npaj mas luag npaj rau tib neeg tuaj noj tuaj haus, luag yeej tsis ntshai neeg tuaj noj tuaj haus na tiam tshiab no na. Ces yog li ntawd luag kom koj mus nrog luag noj luag haus mas luag mus tshauj tsev lauj, luag yuav ve thi tuaj lauj, luag caw nab loob tuaj lauj, luag kom koj mus nrog luag koom kev lom zem, luag kom koj mus koom lawv lub phav dim, lawv mus xauj lub tsev no 5 xuab moos na, koj mus nrog luag nyob 30 nas this xwb koj rov los lawm. Lawv yuav hais, yog kuv, kuv yuav xav tias wb cim ob niag niam txiv ntawd, ob niag niam txiv ntawd tuaj 30 nas this xwb, lwm zaus wb xav mus los mus, wb tsis mus los kav liam, ho yog wb mus los wb mus 30 nas this xwb wb los tsev na. Tsis xav ntawd xwb mog. Tiam sis cov neeg zoo li ntawd na, cov neeg zoo li ntawd mas nej ceev faj na. Cov neeg uas lawv tuaj nrog koj noj koj haus na, es lawv tuaj 30 nas this xwb lawv rov qab na, mas lawv xav hais no, lawv xav tias yus mus noj mus haus tom luag tsam yus mus nyob ntev ntev tsam luag tias yus tsis muaj noj tsis muaj haus, ces tsam luag tias yus neeg hu dab neeg thwj noj thwj haus na. Ces yog luag twb tuaj ntawm koj luag twb xav tau li ntawd na, ces koj mus tim luag koj mus tim nws ces nws yeej xav ntawd rau koj mog. Mas yog cov neeg zoo li ntawd mas koj mus tim nws koj txhob nyob ntev os, koj nyob ntev ntev mas nws hais tias koj yog neeg thwj noj thwj haus neeg hu dab no na. Cov neeg zoo li no mas koj tau ceev faj me ntsis. Yim neej twg na es nws ua noj ua haus na, es cov qhua tuaj muab nws tej zaub tej mov noj tag, tej dej tej cawv haus du lug na, yim no mas tsawg tsawg koj thiaj pom xwb na. Yim no mas twb yog cov neeg uas nyiam nyiam phooj ywg, es mus pauv pauv phooj ywg zog, muaj kwv tij neej tsa coob coob. Yim no mas cov koj thiaj pom tsawg tsawg tias koj mus koom lawv ib lub ngais lub phav dim es tej zaub tej mov du lug li no mas tsawg tsawg yim xwb, twb yog yim ntawd mas lawv nyiam phooj ywg tshaj plaws na, lawv thiaj li tej zaub tej mov thiaj tag. Ho dua li ntawd ces koj pais ces, thaum kawg ces tej nqaij tej zaub tej mov ces seem ua pawg ua lug, sau pov hauv thoob khib nyiab tag nrho xwb. Nyuam qhuav txog ib nrab ngas xwb ces neeg twb pais tsev tas lawm. Tej zaub tej mov tej dej tej cawv tej nav loob tseem yuav los hu nkauj los tsis muaj twg nrog nws saib, tsis muaj twg nrog nws lom zem li. Tiam sis yog tias tus phooj ywg twg na es tuaj nyob txog lub ngas ntawd kawg nkaus, tuaj noj tuaj haus, noj tsau haus qaug txog lub ngas ntawd kawg nkaus na, mas tus phooj ywg no mas tus phooj ywg hlub koj tshaj plaws li na, hlub koj tshaj plaws li lawm. Es luag thiaj tso tau luag lub sij hawm tuaj nrog koj nyob cuag txog thaum kawg nkaus. Mas tiam nim no mas koj hu luag tuaj noj los luag yeej tsis tuaj nrog koj noj na, luag qee lub sij hawm tuaj nrog koj nyob, koj hu luag tuaj, luag hu koj mus los yus yeej muaj yus noj txaus txaus lawm na, tiam sis mas yus qee yus lub sij hawm mus nrog luag nyob xwb. Ces tam sim no ces hais txog zaub mov tsis yog teeb meem lawm, sij hawm yog qhov teeb meem lawm na. Tiam tshiab nim no sij hawm yog qhov teeb meem loj tshaj zaub mov lawm na. Ces yog leej twg muab tau sij hawm mus nrog yim tswv cuab ntawd nyob tau ntev tshaj plaws, mus nrog nws koom tau lom zem tshaj plaws, ntev tshaj plaws txog qhov kawg no ces tus phooj ywg ntawd yog tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws rau yim neej ntawd lawm na. Ho tus phooj ywg uas mus tib pliag xwb rov qab na ces yog tus phooj ywg uas tsis hlub lossis tias xiam xab laj muab tsis tau lub sij hawm rau yim uas ua lub phav dim ntawd no mas, rau tus phooj ywg uas ua lub ngas ntawd no mas. Ces yog ntawd tiam tshiab nim no peb yuav tsum hais tias koj mus noj mus haus tom luag, luag hu koj mus mas koj yuav tsum mus nyob kom kawg, mus nrog luag noj luag haus kom kawg luag lub ngas tas lawm mas koj mam los li no mas luag thiaj tias koj hlub luag thiab koj yog luag tus phooj ywg zoo. Lwm zaus koj muaj noj muaj haus, luag muaj hauj lwm tseem ceeb npaum li cas los luag thiaj tuaj, luag yeej cim na, luag yeej cim ntsoov hais tias yawm no na, yawm phooj ywg no tuaj 30 nas this xwb rov qab na. Yim tod na, yawg tod na tuaj nrog kuv nyob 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 kuv lub ngas lawv kiag, wb mam mus tsev ua ke lawm na. Mas lwm hnub os koj niam, yog tias ob yawg no tsis muaj noj muaj haus los tseg, yog muaj wb yuav tsum tau mus nrog nkawd nyob, nkawd tuaj pauv tau wb zog na. Luag yeej txawj txawj cim li no na. Ces yog ntawd tiam tshiab nim no yog koj pom ib tug phooj ywg twg, koj mus rau ib lub ngas twg es yog muaj ib tug phooj ywg lossis ib co neeg twg uas luag nyob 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 kawg nkaus no ces koj tsis txhob hais tias lawv cov ntawd yog neeg hu dab, neeg thwj noj thwj haus no na. Koj yuav tsum saib tias yim tsev neeg no tej zaum nws ua phooj ywg nrog rau cov no zoo heev na. Cov no thiab lawv yog phooj ywg zoo heev lawv thiaj nyob txog qhov kawg, lawv thiaj muab tau lub sij hawm tuaj txog qhov kawg no na. Vim rau qhov tiam tshiab nim no koj tub yees los yeej muaj nqaij, kuv tub yees los yeej muaj nqaij lawm na, peb yeej tsis khuj noj khuj haus lawm na. Ces yog ntawd koj yuav mus qhia hais tias mus tom luag tej mus txhob mus noj mus haus tsis paub los tsev ua no mas tsis yog lawm na. Koj yuav tau phooj ywg zoo, koj yuav tau kwv tij neej tsa zoo, koj yuav tau ib tug neeg txheeb ze koj zoo, yuav tsum yog koj muab tau koj lub sij hawm mus nrog luag nyob kom tas luag lub ngas ntawd li hos. Luag lub ngas ntawd lawm thaum twg koj mam los thaum ntawd mas tus tswv tsev ntawd thiaj hais tias koj yog ib tug phooj ywg zoo rau luag no na. Yus los tib yam nkaus ne, koj ua ib lub phav dim ib lub ngas no tas tsheej, yog li Thaib teb no tas, yog qhov tsawg tsawg twb 50 phav lawm, kawg ib lub ngas loj tas 100 phav npaj lawm. Txawv teb chaws los nej yuav tsum tas 10 phav dollar, 20 phav dollar thiaj ua tau ib lub phav dim loj lawm. Koj ua ib lub phav dim loj npaum no, luag ua ib lub phav dim loj npaum no na, es luag caw koj na koj mus 30 nas this xwb, yuav ua cas na? Luag yeej tias cim ob niag niam txiv ntawd tuaj 30 nas this xwb na. Yog li ntawd koj yuav tsum mus nrog luag nyob kom luag lub nqa ntawd lom zem kom txaus li qhov luag npaj tseg. Luag tej zaub tej mov mas luag yeej npaj kom noj tuab heeb lub nqa ntawd tsis paub tas li hos. Ces yog li ntawd tiam tshiab nim no peb yuav tsum tau pauv kev xav na, es peb yuav tsum tau coj li no, es peb thiaj muaj phooj muaj ywg, peb thiaj li muaj kwv muaj tij muaj neej muaj tsa thiaj sib hlub. Qhov no yog qhov tias peb yuav tsum tau pauv cwj pwm li no, tsis txhob mus hais tsis txhob mus ntshai tej lus luag hais tias yawg ntawd nyob mas yawg ntawd yeej yog neeg hu dab neeg khuj noj khuj haus xwb, tsis paub mus tsev, tuaj noj tuaj haus tsis paub mus tsev, luag tej mus tsev tas twb tsis paub mus tsev. Cov niag mus tsev no twb yog cov niag neeg tsis sib hlub na, cov niag tuaj ib pliag mus tsev na, cov niag ntawd yeej tsis sib hlub, cov niag ntawd ces lawv hu lawm ces tsis tuaj los tsis tau ces lam tuaj, ho tej zaum ces nws tuaj los ntshe nws ntshai ntshai tsam luag hais nws na, luag ntshai tsam luag hais nws ces nws mus lawm. Cov neeg tsis tau txawj xav, cov lub hlwb tseem 75 xwb na. Peb twb tau hais lawm lawv tias txij xyoo 75 los peb Hmoob yeej muaj noj muaj haus lawm na. Ces yog li ntawd kom sawv daws npaj cov lus tshiab no hais qhov tshiab lawm, cov qub qub ntawd siv tsis tau rau peb Hmoob tiam no lawm na. Es peb Hmoob tiam no yuav muaj phooj muaj ywg muaj kwv muaj tij yuav ua tau ua ke yuav sib hlub lawm yav tom ntej, yuav tsum mus noj mus haus mus kawg luag lub nqa ntawd, sawv daws mam los tsev ua ke. Tas lawv lub sij hawm lawm sawv daws mam los tsev ua ke no mas koj thiab luag thiaj yuav sib raug zoo, tsis hais luag tuaj yus yus tuaj luag, yus caw luag tuaj luag ho caw yus mus los yuav tsum coj li no na. Es pauv tswv yim pauv kev xav li no es peb thiaj li yuav muaj phooj muaj ywg tseem ceeb lawm yav tom ntej na. Es peb yuav los tham kawg li no xwb, peb mam li ho sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus na, sawv daws nyob zoo na.